Bueno, vamos a tratar de solucionar un problema. Eh, Según el escáner marca Misfire, el cilindro 3, pero ya revisamos las bujías, todo bien. Normalmente el problema está aquí, en la taza distribuidor. Como miran, ya está quemado. Y el 3 pues ya está un poco derretido, gastado el pin. Entonces lo único que vamos a hacer aquí es cambiar lo que es la taza de distribución y el rotor, que es este. Tiene un pequeño tornillo que se quita, nada más. Y bueno, es fácil, solo se quita de aquí. ¿Ese es tuyo? ¿De quién es? Como pueden ver, está gastado. Eso es lo que hace que falle. Ponemos el otro. Vamos. Y así, de fácil, se cambia y ya se pone la tapa y eso es todo. No es muy grande el problema. Bueno, espero les ayude en algo. Eso es para el Misfire.